Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Un was hämmer dann hier noch? West, die könne mer awwer net gebrauche. Ich mag nach wie vor noch das gute Zielrohr-MG hawwe un ich mag die etwas stärker Handfeuerwaffe. Un mir gehn jetzt mal weiter. Nachdem mir dem furchtbare Absturz das letschte Mal entkomme sin, bin ich jetzt mal gespannt, wie's do weitergeht. Do kumme mer net durch, do, die kann er aa net eitrete. Das heeßt, mir müssen weiter hoch. Aha. Na los. Was en Kindskopp. Ach Gott, nee, hier könne mer aa nirgendswo durch. Un ansunschte gibt's hier aa nix zu sehe. Das heeßt, es geht äfach nur hoch, bis mer dann wieder in e Gebiet reikumme. Ja, okay. Do hoch könne mer eh net. Das heeßt, uns erwartet hier wieder was. Es irritiert mich nur e bissel, dass derzeit kee Musik kommt. Okay. Derzeit könne mer jetzt aa nix anneres mache, als, glaab ich, jetzt do rüwwer zu hupse. Also, Aache zu un rüwwer! Zack. Belohnung freigeschaltet, okay. Kommscht du aa, Chloe? Ja, okay. Du kommscht aa noch. Na gut. Do hämmer wieder Munition, das is gut. Uiuiuiui. Do seid ihr, ihr Knechterinos. Hern uff, uff mich zu schieße. Un aa noch zu treffe. Uh! Oh Mann! Scheiße! Okay, irgendeiner hat e fettes Kaliber. Okay. Dich hab ich jetzt erscht emol. Dich hab ich, glaab ich, aa verwischt. So. Jetzt du. Okay, dich hab ich aa. Einer is noch übrig, der do. Das is der mit dem fette Kaliber gewese. Mistkerl. Das theatralische Nein war awwer wohl e bissel verfrüht, glaab ich. Oh, das is wohl besser, dass ich net mit dem Kanister do gschmisse hab. Das kann ich jetzt bestimmt runnerfahre, oder? Eine Brücke. Cool. Ja, die Widerstandskämpfer haben sie gebaut, um über die Dächer zu kommen. Aha. So ein Glück. Ja, Glück gehabt. Man darf aa emol Glück hawwe, die Sache. Okay. Er is do oben. Ah, wieder diese irisch, hoppala. Diese irisch-italienische Söldner. Oh nein. Ja, doch. Oh, ich mach euch fertig. Okay. So, komm her. In der Ranzerei. Fertig. So wird das gemacht. Awwer ich glaab, die arbeiten alle noch mit dene relativ grobe AKs. Das is etwas schade. So, do hämmer hier owwe noch irgendwas Scheenes oder... Nee, was Scheenes, Optionales oder ähnliches hämmer hier aa net. Mir hän aa kee Schätze. Na gut. Na dann. Müsse mer wohl von hier aus hier riwwer, schätz ich. Genau. Immer. Der Kerl lässt nicht locker. Nee. Runter! Ja, so gefällt mir das. Na alla. Uiuiui. So, das war. Un jetzt hat. Oh, Mist. Awwer ich krieg nirgendswo noch en Raketewerfer, oder? Nee. Ich kann leider aa net durch die Scheibe schieße un so mit de Pilot erwische. Das geht leider aa net. Ah, Mist. Komm schon. Komm her. Du irischer Italiener. Okay, dann gehn mer hier mol weiter. In der Hoffnung, dass mer... Ah ja, hier noch was kriegen. Sehr schön. Der is ja schon aageschlache. Sehr gut. Nein! Komm. Na, verdammt nochmol. Na, Mist, das war mies gezielt von mir. Do is noch einer. Okay, wo bist du, du Mistkerl? Okay, nochmol en Treffer. Un noch einer. Zack, das war aa im Lauf erwischt. Mist, der war nimmi getroffe. Un do is noch einer. Okay, komm her. Zack. Sack. Jawoll, ja. Black Hawk down, Black Hawk down. Sehr gut. Okay, lass die Brücke runter. Ja, das mach ich gleich, aber erscht mal mag ich noch mal mei Maschinengewehr habe, die FAL. Die find ich nämlich persönlich sehr geil. So, jetzt runner damit. Oh, hoppla, das war wohl nix. Beim Kurbeln versagt, das muss ma ach erscht mal hiekriege. Ich stell ma den im richtige Lewe so vor, wie er das noch. Ach Gott, nee. Ah, es gibt immer Leid. Immer diese Spieler, die's vermurksen und die Realität und das Realitätsgefühl versauen. Okay, was hämmer dann hier unne? Nur AKs. Grad mal gucke. Nee, da kommen kä Mensche mehr grad. Na gut. Weiter geht's. Die gammliche AKs mag ich net habe. Vielleicht kann ich hier weiter. Ja. Oh, nee. Nein! Okay. Ja, die kann's aber auf einmal. Was ein Quatsch. Das gibt's doch gar net. Okay, komm, dann spring. Ja, der jetzt kriegt das auf einmal hie. Solang's die Chloe ach macht, dann kriegt das hie. Und vorher, nein. Mann, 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 Mann. Ja, uff. Gibt's nix zu stöhne. Wo bist du denn jetzt überhaupt? Affe Frau. Ach, du hinne bist. Okay. Guck, ob er das hiekriegt, ohne zu sterbe. Ja, das kann er jetzt plötzlich. Ach. Und dann können wir wahrscheinlich das hier noch benutze. Hey, so. Das Kabel. Es bringt uns runter. Los, los. Macht er das jetzt ach mit der Kanone? Ja, macht er ach wieder mit der Pistol. Oh, Scheiße! Au. Und das überlebt er auf einmal, ne, wisst? Oh, tut das weh. Ich flieg en Meter runner und er bricht sich der Hals und das überlebt er dann, weil's vom Spiel vorgewwe is. Okay. Also manchmal is echt dämlich. Das sind dann so Sache, die ich net versteh. Das is dann halt vom Spiel net vorgewwe und dann kann er nur 10 Zentimeter runnerfalle und bricht sich gleich der Haxe. Aber wenn's vom Spiel vorgesehe is, dann überlebt das so Dinger. Naja. Okay, weiter geht's. Ich mein, das Spiel is ja auch von 2009 ursprünglich. Also, es sei verziehen. Es gibt's ja auch immer noch in aktuelle Spiele. Ah, da is der Heli, den ich runnergeballert hab. Von dort aus hier rüber, nemm ich mal. Dann hoch und kommen wir do irgendwo? Nee, do kommen wir nirgendswo hoch. Da muss ich wohl dort entlang. So rum. Runner. Und runner. So. Bäh. Okay. Oh, hey, nicht schießen! Hey! Nate? Was zum Teufel machst du? Motor. Lena? Jack, nicht! Was? Du kennst den Kerl? Ja. Das ist Drake. Oh. Sorry. Und? Was hast du mit diesem Chaos zu tun? Willst du die Tempel plündern? Das Museum ausräumen? Freut mich auch, dich zu sehen. Und ihr wollt hier sicher nur die Welt retten, stimmt's? Ja. Wir sind einem flüchtigen Kriegsverbrecher auf der Spur. Zoran Lazarevic, schon von ihm gehört? Macht das nicht die NATO? Die glauben, er ist tot. Durch einen Bombenangriff. Und ihr wollt jetzt das Gegenteil beweisen. Weißt du was? Der Kerl ist ein Monster, Nate. Ich meine, Folter, Verstümmelungen, Massenhinrichtungen und so weiter. Aber jetzt plant er etwas Neues. Aber warum hier? Warum die ganze Stadt verwüsten? Das ergibt alles keinen Sinn. Oh. Nein. Sag jetzt bitte nicht, du hast etwas damit zu tun. Das ist lächerlich. Hier bist du, Nate. Ich hab sie abgehängt. Oh, oh, wow. Ist schon gut, Chloe. Das sind Journalisten. Wir müssen weiter, wenn wir nicht wollen, dass Lazarevic uns einholt. Also, Oh Mann, Nate! Hey, hey, Moment. Keine voreiligen Schlüsse, Elena. Sorry, kennt ihr zwei euch etwa schon länger? Oh, Elena Fischer. Vorjahresmodell. Witzig. Ja. Nein, nein. Schön, dass du dich amüsierst. Na ja, ich hätte dir nur nicht zugetraut, dass du auf solche Mauerblümchen wie die da abfährst. Sie ist viel tougher, als sie aussieht, ehrlich. Oh. Oh, was? Du liebst sie noch. Oh, bitte. Tust du doch. Gib's ruhig zu. Ach, verstehe. Eifersüchtig, was? Und wie, Casanova. Wir müssen jetzt weiter. Warte. Die zwei kommen mit. Das ist nicht dein Ernst. Absolut. Ich kann sie nicht einfach hier so zurücklassen. Die halten uns nur auf. Und wenn sie uns erwischen. Na, Chloe. Nate, wenn Lazarevic dich und mich zusammen sieht. Ich werde sie nicht zurücklassen. Musst du denn immer den Helden spielen? Verdammt! Nate! Du solltest lieber Prioritäten setzen. Ja, verstehe schon. Trotzdem kommen sie mit uns. Wir kommen schon klar, Nate. Danke. Wenn's hart uff hart kumme wär, hätt ich mich eher für die Elena entschiede. Lauft! Weil die wenigstens kä Doppelagentin is. Okay. Drücken Sie L1, um eine Granate zu werfen. Die zwei kommen mit. Okay, viel Spaß. Quatsch. Ich brauch den Ärger nicht. Und. So, einer weniger. Und dich krieg ich aa noch, du schwarzer, irischer Ein guter Schuss für einen Schreiberling. Italiener-Söldner. So. Einfach weiter. Mann, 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 jetzt fängt der Zickekrieg aa noch a. Oh, großartig. Aber ja, war ja irgendwie klar, dass es dann zu so Rumzickereie kommt. Ich weeß ja aa net, wie's dann noch Uncharted 1 mit denne zwee ausgange is, was die do getriwwe hän. Aber es scheint wohl net so glücklich ausgange zu sei, obwohl, naja, die begegnen sich ja wenigstens noch relativ normal und net allzu aggressiv. Werd sich noch zeige, was do passiert is zwische denne. Immer nur AKs, ich brauch Richtiges. Ich brauch richtige Munition. Okay, mit euch kann ich nirgends wie rette, oder? Okay. Helft mir mit der Tür. Auf drei. Eins, zwei, drei. Uff. So. Danke. Toll. Wo? Wie kommen wir da rüber? Da hinten ist eine Leiter. Wo hinne? Ah, do. Ich seh se. Vielleicht können wir rüberschwimmen. Die Strömung ist stark. Das schaffen wir nie. Okay. Das heeßt, ich muss wieder irgendwelche tolle Affe-Moves awende, um uff die anner Seit zu kumme. So geht's net rüber. Dort drüber, geht es dort irgendwo? Mal gucke. Do kann er nirgendswo hoch, okay. Und dort, wie sieht's denn hier aus? Nee, hier kann er ach nirgendswo hoch. Do geht ach nix, okay. Na dann müssen mer wohl oder übel doch hier entlang. Do is ach noch e Leder, das kann ich jetzt bestimmt mit der Chloe mache. Komm, ich helf dir hoch. Und zack. So, wie kann die jetzt helfe? Okay. Gut so. Und dann hoch. Dann gucken mer mal. Ja, es wundert mich nur e bissel, dass do jetzt nirgendswo mehr Musik is. Das is etwas schade. Okay. Was kann mer denn hier noch verwende? Do über die Keramiktöpfe komme mer bestimmt aa net hoch. Nee. Wär ach zu schä gewese jetzt. Geht des do vielleicht? Oder des hier? Nee. Könne mer do entlang? Ja, do könne mer tatsächlich entlang. Hoffentlich. Nate. Du kannst ja wohl bestimmt doch do dra entlang drücke, oder? Do geht's nirgends? Das kannst du echt net, Nate. Ah, okay. Ich wollt grad sage, das hätt mich jetzt ach sehr gewundert, wenn er des net gekonnt hätt. Tipp. Schießen Sie auf die Propangasflasche. Okay, na dann. Mache mer das doch erscht mal. Bevor mer hier großartig annere Ufug machen. Is es vielleicht net schlecht, dass mer hier die Tipps parat hat. So, jetzt gucke mer mal, was hier passiert. Achtung. Und. Schön. Okay. Das wär schon mal die halbe Miete. Ja, wär's das? Na dann. Schmeiße mer doch nochmal e Flasch. Zwar nemme mer die doch mol. Wenn's des is, was ich mache muss, dann gucke mer mol, dass mer das Ding dort hiegeschmisse kriegen. Drücken Sie schnell R2, nachdem Sie eine Propangasflasche geworfen haben, um auf sie zu schießen. Ah. Gar nicht schlecht, hä? Okay. Ich mag trotzdem awwer noch mol was gucke. Und zwar mag ich jetzt awwer aa noch mol hier rum. Einfach nur noch mol, dass ich das Gebiet hab. Zack. Um zu gucke, was es hier noch gibt. Und, nee, okay, das hätt eh nix gebrocht hier in der Gegend. Na gut. Na gut, awwer ich bin einfach jemand, der muss gucke. Und wenn's hier nix bringt, dann bringt's halt nix. Awwer wenn's was gebrocht hätt, wär's irgendwie schade drum gewese. So, jetzt hier entlang. Höchstwahrscheinlich hab ich irgenden Schatz sowieso verdummbeitelt. Das werd sich noch zeige. Weiter geht's, weiter geht's. Hinab über die Käfer. Über den Fluss. Und uah, sehr gut. Und hua. Das sind ja alles Parkour-Leut, die kriegen das alle ohne Problem hier. Und jetzt geht's hier noch weiter. Moss, die brauch ich erschtmol net. Aha. Leut an de Flak mol wieder. Scheiße, Granate hab ich aa nimmi. Sackgsicht jetzt hier immer zuerscht. De Bandana Man Reloaded. Und dann du, Mister Irish. Was e Musik. Okay. Dann probiere mer doch mol was. Und zwar nemme mer des Ding. Okay. Wir nemmen des Ding. Schmeißen's mol do riwwer. Okay, das hat jetzt überhaupt nix gebrocht. Awwer dich kriegen mer bestimmt. So, en Kopfschuss. Ja, der kann ruhig ballern, so viel er will. Der braucht immer ewig zum Nochlade. Das dürfte mer relativ zügig erledigt kriege. Wenn mer die Type hier noch fertig machen. So, komm schon. Mistkerl. Okay, du versteckst dich do hinne dra. Das is awwer aa kee Problem. Okay, los geht's. Viel Spaß. Das is allerdings vorbei. Hey, warum kannst du noch? Das gibt's doch gar net. Unfair. Komm her, du Scheißkerl, dich mach ich fertig. Uah. Wie ist das? Jawoll. Geht doch. Okay. Oh, hoppla. Sehr gut. Oh. Du Arno, du Sackgsicht. Ja, dich mach ich fertig. Oh. Verdammt nochmal, der is verdammt gut gepanzert. Na gut. Dann muss ich das so mache. Ich glaub, do reicht die Panzerung net aus. Okay, sieht gut aus. Das sieht gut aus, ja. Ist das bei dem immer so? So ziemlich. Okay, okay. Hier hämmer soweit ach alles. Dann gucke mer mol, dass mer noch Munition eigsackt kriegen. Geschafft. Mhm. Die Mikro un e MOS. Die MOS mag ich net. Un wenn sich die Gelegenheit, hoppla, wenn sich die Gelegenheit bietet, dass ich wieder das annere Maschinengewehr krieg, dann nemm ich natürlich ach des wieder liebend gern. Awwer ich glaub, das war's erscht emol hier in dem Gebiet. Na gut. Ach ja, ach ja. Schä find ich's im Vergleich zu Uncharted 1, dass ma jetzt hier, wenn ma an so Flak dra geht, ach nur bestimmt die Munition zur Verfügung hat, also bestimmt die Azahl. Theoretisch könnt ich das jetzt mol lustig runnerballern, wie ich Bock drauf hab, weil ich eh glaub, dass ma in dem Gebiet alles hän. Awwer es bringt leider nix. Mir könne net mol die Schilder durchlöchern, das is ach sehr schad. Awwer so e bissel Spielerei is äfach mol erlaubt, denk ich. Wunderbar. Okay, geschafft. Dann gehn ma hier weiter. Finne ma hier irgendwas Tolles, oder? Nö. Do kumme ma ach net großartig weiter. Wo geht's dann weiter? Geht's hier wieder über die Schilder weiter, oder wie sieht's aus? Ich glaab, do owwe müsse mer entlang. Ah ja, do muss ich jetzt wahrscheinlich über das Rohr drüber klettern. Und die annere warten schon auf mich. Dass ich mich ach mol bequem, ihne de Weg zu öffne. Und zack. Und zack. So. Seht ihr was da oben? Kommt, hier lang. Ah ja, do is de Tempel. Okay. Sehr schön. Das heißt, hier vorbeidrücke. Das sind Widerstandskämpfer. Das waren Widerstandskämpfer. Ah, en Panzer jetzt auch noch. Na, großartig. Kommt schon. Nicht so langsam. Ja, wo seid ihr dann? Ach, do sind se. Okay, wenn sich unser Crew hier versammelt hat, die Sache, dass ich an dere Stell ach en Cut mach. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis morje, eiern Yankee.